Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, wawqepanakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Violeta Parra nisqata imarayku. Kay chaskisqa Héctor Cayo Pena Berrete 4735 nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masinchis kay Chile suyumanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan. Chayman jina pichus tinkonqa kay videowan yachanqa pichus Violeta Parra kasqanta. Pay takirenqa Yo canto a la diferencia nispa. Runa simichispi kanman noqa wajinapaj takini. Chayta uyarikusun imarayku kay audiolla kay taki. Kunan rimarisaj castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Violeta Parra a petición del suscriptor Héctor Cayo Pena Berrete 4735. Por él vamos a escuchar una de sus canciones de Violeta, porque este vídeo solamente es audio. Por eso vamos a escuchar. Al mismo tiempo pedir a los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan con respecto a la canción a Violeta Parra. ¿Por qué? Porque las personas que coincidan con este vídeo tendrán buena información, sabrán de quién es Violeta Parra. Ella va a cantar, Violeta nos va a cantar, mejor dicho, Yo canto a la diferencia. En quechua, noqa wajinapaj takini. Y como siempre, lo que yo sienta, entienda, piense con respecto a la canción voy a comentar, así también ustedes pueden comentar lo que ustedes sienten o piensen, porque no todos pensamos de la misma forma, no todos sentimos de la misma forma. Pero de esa forma ustedes pueden comentar en la caja de comentarios, así interactuar entre nosotros y entre ustedes también, siempre dentro del respeto. Bueno, empecemos. Violeta Parra, el folclore y la pasión. Yo canto a la chillaneja si tengo que decir algo. Y no tomo la guitarra por conseguir un aplauso. Yo canto la diferencia que hay de lo cierto a lo falso. De lo contrario no canto. Les voy a hablar enseguida de un caso muy alarmante. Atención el auditorio que va a tragarse el purgante. Ahora que celebramos el 18 más galante, la bandera es un calmante. Bueno, para empezar, Violeta Parra, para el país de Chile es la madre del folclore, ustedes muy bien saben eso. Porque es una artista que ha hecho su camino a base de sus composiciones, de su forma de cantar, de su forma de transmitir sus ideas y pensamientos a su gente. En esta canción dice, yo no canto por cantar, como se puede decir, yo digo lo que es verdad. Y al momento de que ella quiere transmitir algo, coge su guitarra y empieza a expresar lo que siente, no por un simple aplauso, simplemente por ser diferente a los demás artistas, se puede decir, a pesar de que en esa época había muchos artistas que reivindicaban, hacían música protesta, como se puede decir, para aquellas personas que estaban durmiendo, aún no se daban cuenta de la situación. No gane ni llaqtamasis. Kay takisuna carga kay suyu Chilepi mama folcloremanta. Chay hina riqsisqa karqa. Imarayku pay unayña takimurqa, unayña imaynatachus yuyariq, imaynatachus sut'illan nimuq, imaynatachus kawsakuq kanku chay llaqtankupi. Chayman hina nillanitaq mana payllachu karqa, wakin runamasinchis, waj takiy runas hatarikurqanku maqanakunankupaq. Sajra runaswan, imarayku llaki karqa kawsaynin kay llajtanpi. Chantapis nini, kunan kay video uyarispa noqa niyman, mana pay kikillantapunichu takimun, waj jina takimun. Uyarina, chayman jina nimusqaykichis imatachus niy munallantaj. Yo paso el mes de septiembre con el corazón crecido de pena y de sentimiento del ver mi pueblo afligido, el pueblo amando la patria y tan mal correspondido, el emblema por testigo. En comandos importantes juramento a la bandera. Sus palabras me repican de tricolor las cadenas, con alguaciles armados en plaza y en alameda y al frente de las iglesias. Lo que canta Violeta Parra en esta canción, yo creo que es la verdad de lo que pasaba en su país. No sé, ustedes me dirán, hermanos chilenos, en los comentarios. Noqa nini llajta masis, kay takipi takimusqan kay Violeta Parra, sut'illa kanman imaynatachus kawsakurqa chay pachapi. Ichapis kay runa masinchis qhelqarimunkuman, chayman hina yachasunman. Kunan uyarina. Los ángeles de la guarda vinieron de otro planeta, porque su mirada turbia, su sangre de mala fiesta, profanos suenan tambores, clarines y bayonetas, dolorosa la retreta. Afirmo, señor ministro, que se murió la verdad. Hoy día se jura en falso, por puro gusto no más. Engañan al inocente sin ni una necesidad. Y arriba la libertad. Ahí pasa el señor vicario con su palabra bendita. También decir, en la actualidad aún no he visto un folclorista que reivindique las vivencias de su pueblo, de su país. Muy pocos son los artistas como Violeta Parra, expresar. Yo creo que por eso dice yo canto a la diferencia. Es como si yo canto diferente a los demás. No canto lo mismo. Expreso mi sentir, expreso lo que pienso para que Chile despierte o para que Chile empiece a pensar y a crear ideas. Yo creo que es por eso yo canto a la diferencia. No sé, ustedes dirán, comentarán, pero eso es lo que yo pienso. Noqa nini llajta masis. Kay takiy runa mana kikillantapunichu takimun, waj hina takimun. Mana waj takiy runas hinachu takin, waj hinata imatachus t'ukun, imatachus ni munan llajtanpaj. Ichapis llajtan puñusan mana yachanchu yachaykunasqa yachachinanpaj takimun. Ichapis kay runa masinchis kay suyu Chileman nimunkuman, mana noqa yachanichu, noqa imachus rijch'ariwan kay video chaylla nimunia, kunan uyarina. Podría su santidad oírme una palabrita. Los niños andan con hambre, les dan una medallita o bien una banderita. Por eso su señoría, dice el sabio Salomón, hay descontento en el cielo, en Chuquilla, en Concepción. Ya no florece el copihue y no canta el picaflor, centenario tricolor. Un caballero pudiente, agudo como un puñal, me mira con la mirada de un poderoso volcán y con relámpagos de oro desliza su cadilla y viva la libertad. Yo puedo pensar Que todos los artistas deben ser reivindicativos, deben decir lo que está pasando en su país, sería pedir como una utopía, porque hoy en día están más enfocados en el amor, porque el amor es algo efímero para muchas personas, no dura. Es por eso que están más abocados a eso que a lo que realmente aflige a los países, porque el amor está ahí, está en nosotros, pero el ser diferente a los demás, el ser íntegro, el ser empático con el dolor ajeno, con muchas cosas de lo que nos sucede día a día, es difícil que haya o que exista muchos artistas como Violeta Parra. Por eso creo que la llamaron la madre del folclore, porque ella inició un movimiento, quizás hasta hoy en día muy pocos artistas le siguen. Pero aquellas personas que pensamos hacer el cambio, tenemos que seguir luchando, porque no todo el mundo lucha para el cambio, son muy pocos y todos se benefician por ese cambio. Quizás ustedes piensan, esta mujer piensa de diferente manera. Es mi manera de expresar. Espero que ustedes expresen y lean los comentarios y según a eso ustedes también cambien de una manera positiva, se puede decir, pero para el bien de todos, no solamente de uno mismo. Noqa nini llaqtamasis. Ichapis noqa munayman takiy runas k'alitun takimunkuman kay Violeta Parra nisqata. Imaynatachus takin pay kikinta. Mana hina kanmanchu, imarayku. Kay takiy runas khuyakuyman takimunku astawan, imarayku kay pachapi ancha sawarakunku, chanta wasancharpakunku, waqras churakunku, tukuy ima ruwan chayraykus takimunku astawan khuyayman takiy runas. Mana takimunkuchu kay Violeta Parra imaynatachus suyunpi kawsakunku, imachus tiyan, ima ch'ampachus tiyan, imaynatachus ruwankuman chay ñawpaqman apanankupaq, mana hinatachu takimunku. Ichapis noqa mañayman chayta, pero ma hina kanmanchu, imarayku, ni hayk'aq hina kanmanchu. Chayraykus nini, ichapis wakin runas, wakin takiy runas, kay takiy runaqa qhatinku yachasqanrayku. Imaynatachus noqa munani uyariyta, imaynatachus chayta yachay wiñachiy munani noqapaq. Chayman hina runa masiyta mana chiqnikunaypaq, mana wayk'akunaypaq, sino sumaq kawsay mask'anaypaq. Chayta niriyman kunan uyarinallapuniya. De arriba alumbra la luna con tan amarga verdad. La vivienda de la Luisa que espera maternidad. Sus gritos llegan al cielo, nadie la habrá de escuchar en la fiesta nacional. No tiene fuego la Luisa, ni lámpara, ni pañal. Qué triste. El niño nació en las manos de la que cantando está. Por un reguero de sangre mañana irá al Cadilla y viva la libertad. La fecha más resaltante, la bandera nacional. Una mujer que expresa, una mujer que tiene la capacidad de expresar en una canción todo lo que acontece en un país es grande. Muy pocas mujeres lo consiguen. Noqa nini llaqtamasis. Uj warmi sumaq yachayniyuq, imachus suyunpi tiyan ch'ampachus, llakichus, khuyay, tukuy ima chayta kay takiypi urqumun. Mana tukuy warmis chayta ruwanchismanchu. Uj warmilla ruwayatin kay Violeta Parra waj warmis astawan unay karqa maqanakurqanku chaykunalla atinku. Noqanchispis atisunman, munasunman chay, chayta niriyman. La Luisa no tiene casa, la parada militar, y si amarga nacional. Yo soy a la chillaneja, señores, para cantar. Si yo levanto mi grito, no es tan solo por gritar. Perdóneme el auditorio si ofende mi claridad. Juega larga militar. Yo creo que los gobernantes a los que más tienen miedo son a los artistas. Tanto la política, la iglesia y todos esos que hacen daño a un país son los que temen a los artistas como a Violeta Parra, porque ellos sacan su guitarra como si fuera un arma, sus letras como si fueran bombas, misiles que les bombardean. Es por eso que a veces quieren hacerles callar, quieren exiliarles, hasta les hacen desaparecer. Ustedes saben, si escuchan toda su letra de Violeta Parra, pues ahí está diciendo la verdad de todo lo que ha acontecido en Chile, quizás en otros países. Espero que les haya gustado la reacción y, como siempre, no se olviden, cuando vayan al canal de Violeta Parra, mencionen el canal de Magui Sin Fronteras, que aquí seguimos apoyando en sus videos. Y no se olviden de suscribirse, dar me gusta, comentar y compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando al canal de Violeta Parra. Noqa nini llajtamasis, imarayku kay gobiernos, iglesia, tukuy imas kay políticos manchachakunku kay takisunasta, imarayku paykuna sut'illan nimunku, paykunaqa guitarra uqharikunku misilpis kanman hina, takisqanri balaspis kanman hina, chayraykus manchachakunku, chayraykus wañuchinku, chayraykus wak suyuman apachinku. Chayraykus noqanchis wakichikunanchis tiyan sumaq yachaywan imaynatachus wakichikunku kay takisunas, ¿sí? Chanta nini k'aytuta hina saqesaq kay canalninman rinaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, chaskikamunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichisman, amataq qonqaychischu niyta, kay canal Magui Sin Fronterasman hamurisayku nispa, qhawamunkichis canal chaypi chayta, ¿eh? Kaykamalla kachun llaqtamasis, allin pachi waj videopi.